Te lo voglio dire che so stato io E so quattro anni che me tengo sto segreto E te lo voglio dire ma non lo fa sapere Non lo dia nessuno Chi è te lo vette Tu non ci crederai non ci ho più visto L'ho presa al collo e non mi soffre amato Che qua ne ha nata a terra senza fiato Da il cielo da uno squarcio e il sole è uscito E io la sotteravo con ste mano Attenta non sborca a me sul vestito Me ne so annato senza guarda indietro Ciao Roma Grazie mille Grazie mille per tutto Grazie Di Bala Masch Un grande applauso a Paolo Di Bala Io gli ho chiesto se hai imparato qualcosa di romanista Nemmeno di romanesco Di romanista Hai studiato qualcosa sì o no? Sì Paolo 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 Di Bala Grazie a tutti.